Dyma pennod 2 o lyfr Y Gelyn ar y Trên gan Llew Jones. O Constable Llewellyn oedd yn gyrru, a'r inspector a giton eistedd yn y cefn. Nid oedd awydd siarad rhyw lawer ar un o'r tri. Meddyliau pob un ei feddyliau ei hunain. Meddyliau'r constable tybed a oedd ef yn mynd i gael y fraint o ddelio a'i lofruddiaeth gyntaf. Nid oedd yr un myrder wedi digwydd ym mhentre Maes Gwyn yn ystod y 10 mlynedd yr oedd wedi bod yn constable yno. Os oedd y crwt yn dweud y gwir, oes oedd yna gorff marw, pwysodd ei droed ychydig yn drymach ar y sbardyn. Meddyliau Inspector Lewis fod stori gito yn un rhy anhygoel iddo ef allu ei chredu, ac eto oedd y crwt wedi swnio fel petai'n dweud y gwir. Roedd gan yr inspector 2 o blant ei hunain, ac fe wyddai'n iawn fel roedd ei dychymyg yn gallu ei twyllo weithiau. Credai'n siŵr mai dychymyg gito oedd wedi ei dwyllo. Ni chredai ei fod yn dweud celwydd yn fwriadol. Beth bynnag, trwy binoculars, o bellter, roedd e wedi gweld yr hyn welodd e. Yn rhyfedd iawn, roedd gito'n meddwl am ei fam wrth i'r car mawr lithron ei flaen. Teimla'n siŵr y byddai hi'n dod i wybod ei fod ef wedi mitio, wedi cadw draw yr ysgol am ddiwrnod cyfan. Ar ôl dod o hyd i'r corff yn ymyl y lein, fe fyddai enw ef yn y papurau, a phawb yn gwybod yr hanes. Gwelodd y gat y cae fan draw a'r arwydd yn ymyl yr eilffordd. Fan hyn, gweiddodd. Arafodd y car a stopio yn ymyl y glwyd. Aeth y tri allan o'r car a cherdded at yr arwydd. Roedd yr afon ar y dde iddyn nhw a ffont y reilffordd yn ymyl. Suddodd calon gito wrth agosau at yr arwydd. Gallai weld yn glir nad oedd yr un corff marw, nac un byw chwaith, yn gorwedd ar y borfa yn ymyl yr afon. Fan hyn roedd yn gorwedd, meddai gito mewn llais bach, ac roedd e'n gwrido. Edrychodd y 2 blismon yn syn arno. Wel, meddai'r constable, ble mae e? Dyma'r corff. Mae e wedi mynd, meddai gito'n gloff. Wedi mynd, ydy e? Mynd i ble, dwed? Falle fod e wedi mynd adre gael te. Falle bydd yn ôl cyn bo hir. Ond roedd y fan hyn, wir i chi, tybod gito. Edrychodd yr inspector, gan ddisgwyl ragor o stŵr gan hwnnw. Ond roedd hanner gwên fach ar ei wynebedd. Yna, a'i lais yn dawel dywedodd, fe ddwedes ti i fod e wedi marw gito, felly all fe ddim bod wedi codi a chedded bant. Ysgwydodd gito i ben yn anhapus, roedd ei feddyliau'n gawl i gyd. Roedd y 2 blisman yn credu ei fod wedi ei twyllo, ond roedd e wedi gweld y cyfan. Y foment honno teimlai'n ddig wrth y corff am ddiflannu mor sydyn. Fe ddylai corff marw aros yn ei unfan. Roedd ganddo ddim busnes. Ysgwydodd ei ben i geisio cael gwared o'i feddyliau dryslyd. Ble yn union oedd y corff yn gorwedd gito? Llais yr inspector. Daeth gito ato ei hunan. Fan hyn, sir. Yn ymyl yr afon fan hyn. Plygodd yr inspector i edrych yn fanwl ar y llawr. Ar oedd yna olion fod y borfa fer wedi cael ei gwasgu lawr dipyn yn y fan honno, roedd hi'n amlwg fod gwartheg wedi bod yn pori yn y cae'n diweddar, ac fe allai un o'r reini fod wedi gorwedd yn yr union fan honno. Na, roedd dim un arwydd pendant fod y corff roedd gito wedi ei weld wedi bod yn gorwedd yno. Bu'r 2 blisman yn cerdded o gwmpas yn hir yn chwilio ym mhob twll a chornel am unrhyw beth a allai brofi iddyn nhw bod stori gito'n wir. Ond chawson nhw ddim byd. Fewn ni at i adre nawr gito, meddai'r inspector, heb godi ei lais. Ond fallai i gerdded, meddai gito. Na, fewn ni at i adre yn y car. Roedd llais yr inspector wedi codi ychydig, ond, dechreuodd gito eto, ond corodd yr inspector ei law. Rydyn ni am gael gair bach ad yr rieni. Rwy'n meddwl fod rhaid iddyn nhw gael gwybod beth sydd wedi digwydd heddi. Suddodd calon gito, a nawr byddai ei fam yn siŵr oedd wedi wybod ei fod wedi colli'r ysgol, a beth fyddai pobl fesneslyd y stryd yn feddwl pan welen nhw fe'n cyrraedd yng nghar yr heddlu, byddant yn siŵr o feddwl ei fod wedi bod yn lladrata neu rhywbeth tebyg. Cyrhaeddodd y car mawr pendre a stopio o flaen drws rhif 3. Digwyddai Mrs Evans, mam gito, fod yn edrych allan drwy'r ffenest ffrynt pan ddigwyddodd hynny. Car y polis! Pan roedd hwnnw'n aros o flaen drws ei thŷ hi, gwelodd y constable Llewellyn dod allan o sedd y gyrwr. Yna, gwelodd yr inspector a... Gito! Gito! Beth oedd gito'n ei wneud yng nghar yr heddlu? Teimlodd Mrs Evans yn gynhyrfus iawn. Roedd e wedi gwneud rhyw ddrwg yn yr ysgol, wedi dwyn neu wedi bod yn ymladd, neu a oedd e wedi cael damwain. Ond gwelodd ef yn cerdded tu ôl i'r inspector at y tŷ. Na, doedd e ddim wedi cael damwain.
Clywodd y drws yn agor, a cherddodd gitai mewn o flaen y ddau blisman, a golwg wedi difaru dod i'r byd arno. Be sy'n bod, gwedodd ei fam. Be sydd wedi digwydd? Gan bwyll nawr, Mrs Evans, fedda'r inspector. Does dim byd wedi digwydd. Dim byd wedi digwydd? Pa mae Gito wedi dod adre o'r ysgol yng Nghaer yr Heddlu, te? Gito, gwerth dy fam beth sydd wedi digwydd? Ond yr inspector atebodd eto. Fe ddaeth eich mab i swyddfa'r heddlu rhyw awr yn ôl i reportio i fod e wedi gweld murder. Murder? Torodd Gwen Evans ar ei draws. Murder? Yn yr ysgol? Na, medda'r inspector yn amyneddgar. Eistedwch lawr nawr os gwelwch yn dda, ac fe gewch chi wybod y cyfan dy fi. Weles i ddyn yn cael ei wthio mas o ddrws y tren ac yn cwmpo'r y lein. Gito oedd wrthi nawr. Cododd Mrs Evans o'r gadar oedd hi newydd eistedd arni. Roedd golwg ddig iawn arni. Dwy ti ddim wedi bod yn yr ysgol. Dwy ti wedi bod yn mitio, ond y fe? Fes ti weld yr hen dren a oedd yn dod trwy station maes Gwyn heddi yn lle mynd i'r ysgol. Roedd ei llais yn mynd yn uwch o hyd, nes roedd hi yn y diwedd yn gweiddi dros y lle. Dyma'r funud roedd Gito wedi hofni. Roedd ei fam wedi dyfalu'r gwirionedd, sef efo wedi cadw draw yr ysgol heb ddweud wrthi. Dim ond trenau, hen drenau sy'n ar ei feddwl meddai Gwen Evans yn fwy tawel gan droi at y ddau blisman. Pe bydde fe'n rhoi mwy o sylw i'r gwersi yn yr ysgol a llai'r hen drenau yna, byddai gwell siap arno fe. Ond na, dyw'r ysgol yn cyfri dim gydag beth sy'n mynd i ddod ohono fe, hwn ni ddim. Cydiodd y constable yn ei braich a'i harwain yn ôl at y gadair. Eisteddodd Mrs Evans a roi ei ffen yn ei dwylo. Teimlai Gito'n ddig wrth o'i hunain. A oedd hi'n mynd i grio? O, gobeithio nad yw ddim yn mynd i grio, meddyliodd. Ond corodd Mrs Evans ei ffen yn sydyn ac edrychodd yn syn ar y ddau blisman. Wel, meddai, os rhywun wedi cael ei ladd? Wyddon ni ddim, Mrs Evans. Fe ddwedodd eich mab i fod e wedi gweld dyn yn cael ei daflu allan trwy ffenest neu ddrws y tren gan ddyn arall, ac fe ddwedodd fod y dyn wedi twmlo lawr i'r cae a gorwedd fanni, fel tai e wedi marw. Ond pan eithon ni'n tri draw i edrych, doedd dim byd yno, dim corff nac unrhyw arwydd fod corff wedi bod yno. Corodd Gwen Evans o'i chadar unwaith eto. Y tro hwn edrychodd yn ffyrnig, nid ar Gito, ond ar y ddau blisman. Ydych chi'n awgrymu fod y mab i wedi twyllo? Gofynnodd. By'r inspector yn ddigon doeth i wenu. Wel, Mrs Evans, fe ddwedodd eich mab wrthon ni fod yna gorff marw'n gorwedd mewn cae yn ymyl yr eilffordd. Ond pan eithon ni yno, doedd yna ddim byd. Barnwch chi wedyn oedd eich mab yn twyllo neu beidio? Nagon, weles i yn iawn, meddai Gito'n swrth, ond yn benderfynol. Falle na welodd e fyrder, ond yn siŵr dde weld rhywbeth, ategodd Gwen Evans. Dwi erioed wedi ddale fe'n dweud celwydd. Ond fe dwyllodd chi fod e'n mynd i'r ysgol heddi, ond daeth e ddim, meddai'r constable tew. Gwridodd mam Gito a byd distawrwydd yn ystafell am eiliad. Yna meddai hi, na, ddwedodd e ddim i fod e'n mynd i'r ysgol heddi, gadael i fi gredu fod e'n mynd i'r ysgol nath e, ac mae hynny'n beth digon drwg. Teimlai Gito'n falch o'i fam. Roedd hi, beth bynnag, yn barod i achub ei gam. Cafodd geiriau Mrs Evans effaith ar yr inspector. Roedd e'n adnabod pobl, a phlant hefyd, yn go dda, ac roedd e wedi penderfynu ar ôl dod i nabod Gito a'i fam yn well, nad pobl ddrwg gelwyddog oedd yr un ohonyn nhw. O'r gore, meddai, fe adawn ni bethau fel y maen nhw am y tro. Fe fyddwn ni'n gwneud amoliadau pellach yn ystod y dyddiau nesaf yma. Ond, meddai gan edrych i wyneb Gito, os na ddown ni o hyd i ryw wybodaeth i brofi dy fod ti wedi dweud y gwir, wel, fe fydd rhaid i fi alw matoi gael gair gyda ti. Trodd ar ei sawdl ac allan ag ef. Aeth y constable ar ei ôl. Ceodd y drws yn glep. Yna, clywodd y ddau yn y tŷ a car mawr yn cychwyn. Gito, meddai Mrs Evans, rhag dy gwylydd di mitio a fi'n yn meddwl dy fod i'n saff yn yr ysgol. Mae'n ddrwg gen i, mam. Digwyddiad e ddim to, rwy'n addo i chi. Ond roedd y Royal Scotsman yn dod trwy station maes Gwyn, chi'n gweld? Ti ad y Royal Scotsman. Ia'r dwl i ma dy fod ti wedi gweld murder. Weles i fe, meddai Gito'n styfnig, ond yn isel.